Yaka bwangu. Tuachie rambi kidogo. Bali bakoboya, bali batumire na bali bakobori twache gote mutwa. Ili kumwe kiane rogo chikoira double responsibility. Ama gani bali karibu egere togende na lieka ukianza kubwatu mara na karo nero ratrendere timu ya Igesa iba wana ya mno sana bishop milele na milele. Mungu wetu ni wa ajabu. Bia mno sana aba Kristo abantu bo mone bali mu ikirega igasengencho yo takurwa magombo so muchoka birieli yangiri bageri mbapa kwaninga no turasama bebu akire buya bia mno sana igo na iruri bagari abene elinde ndete timu yegesa ngotakara muri gesaga bale bagotakara regesa okay mwezi mbaga wa sister okay engubaya mwanya getinge o mugusi ya yangotakara muri na regesa abuna limu angoro kiringa ngotakara muri gesa mu maete mu iberania igo atatebya ngani gasiringira nome tugatwara mayanda manene ekagera tugaikaga iga tutarachaga iga tukaba tugutangaza kurwege sagaria babuna yaroye na kiaba ari buna za mutaka kerete na kimwata etabe rimontori etari rinyantenye iga igo nkoleta magombo nsabenga asege tabu yoko manuka no ujumbe anekurwa uko manuka 21 inye yagoteba nje yagoteba ngamu biranesa ndako masana ta jamii account keke biyamona sana wana mu birani yolende tigangomba kwani asiri tario monene no nyatura samabe biyamona sana mu birani neruyo nero limoko yuko kubaratera chinsasi nero kubaratera mekano Jumapili mambia nandi nero bera kabisa naragira my aunt auntie Paul ne chianko abatata na baba mwensi gonko bayengora ya bene sana muga koralire tiga mate asobugi mu bwensi kero muntu nabwata matukaye no tema buno kunyara chinga kichiri chiao ne litukoliri ya obekera asobiko bwensi eri naliyo erinya sako bangirete Biblia tutayuyanga litukoliri mwenye bantakuru asobiko bwensi igorere giyamono gwetandirieri litukoliri okuiburwa igobono asinya sae litukeri goreri giyamono nonye intwe ekwira nga igotokunda korera lakini asinya sae re igagoteba nga litukoliri mwenye bantakuru asobiko bwense igoreri giyamono gekogera nambe yemo mwenye bantu bona mangana alionzi chisigi chiri bwate chobiko bwense chakoreki chiairire bono intu bari tutikarte chamo naye intu kona kwebolinga ngakitokwe cheno bugima bwito ekogera bona asa matuku tutigaritiga ebintu byose bibiri byakwantu ase bibiri bikirandi kende kiyo kereke niga anye ne chisegi mochirochi anye na mangana makongo woriana nibo gendreta se chichae murochi bali mi moderate sane chae amangana yonsi pinto ya rochi obura ibutanta ine ntuborochi kiregendo lakini gento kinge njongelinga kinchamo naye nibaga tobwate bono igarana. Thank God for the church ekanisa ekerisia katoliki na kige tukineti by the way asori motamanyeti ekerisia katoliki na kige tukinetie igo tukineti tukabe kwa soboroso kabisa tukakina kemoika wetire nje tukineta ase kanisa na ende na tebiwa iga anko agumure parish abona tebiwa abona igo gosino burimo
ngete egesango tarra turi chikanisa toja gose ntoja ora tiganda iwa toje gose ntoja matu tamba sikiseke ko gende to kora mangana mayoka igongo chetole gose ntoja barenga bako tebengi parish chega siritaria Yesu. Oh, very good. Asante sana. Kubanga tuli timu ya FM tuchega iga asa maskani yanko oralire na asa maskani ye Kelise Katolike St Don Bosco iga no Kevin Mburi asomeretega abarali bonsi abange begese no barutega bantaba kon Kevin Mburi no asometega iga omurali bwegese omuiberania iga no so mama ekarongo batebinga njino mugo bagetutu bono elmelda kombo kwegure abashabiki yari yegezanga yari by the way you can raise up your hand because ngiye kujinga kinani ngai mortenango goche nchuko cha mwespi oranche gosko goche very good abami mpeti amba kwani ngambiye muri mwensi asa marieta ne farini mora oibonje kende seton choviri erieta ri obasabiki nkwere ko mwana bo mwecheni abami ntombo ya more nche oyosira ntata lakini andi bunandi dishabiki nana bongo kwana omoko nyakugungo changa pingwa nambari 3 etaye sekirio ndali na Truvena waye Truvena Nanjira abakwani mbiye muri mwese itanga nanje tigante mbiye mono andi ndwe ngore nene piso bugijana no musani one omokongo yo bujiko tukwani pakatwara bateboria bajire ko babara likumbi njengo kwana engoro kupita amos nyandwera usoma weni bwenchara biya mono nyako nyanju tengwaniga Bwana asifiwe amana yesa agwe bari tole moyo tigato kwana nie na toira linya sambi amana asekera lingana tiganja kerenga kurwe ngora yane gochiase Florence asengenjo obo iri bwankiriga para asengenjo yogo siri nyokorume naye kichana mara huri para asengenjo yogo siri mokoyo bona tigankwana iga agency eye nganje tokomoro ke agency taisa ini okotogambira gaki taisa ini agency eye ntoigwete nerache Nyamira County buno masena toito atokonya yakogira Nyamira County twarerire nintu toko moko igotogwaka gisimi twareranga baminto twachandikire igo nare ko basaba bagaka abangina abaiseke mubwate chukura naende torarie asomo gusi arorire gora gochia egere tomanyanga oborai bwaito mambia inyomba mindo bakoreteki arabu Nyamira County tochora masana tokoroku chamisi gichana amangana itaisaini kakyo masana tanara inabwate abarari ba mindo ekwinini mwasipi kakiti kanya sawa seni asengenje yogo chasaja tigo manna waseni seji ma una nkweba oyo otamete chinsaga akachigorigiri nagu nare merda baito intubuno mugusi twarangeriwe nebisa kubinde tunyare gwechoka boronge omwana ito Mosike Fred Matiangi tumusegete atenekero kerie kenene kuboria oborai bwense ande gotogosaba mugusi tubwate chikura sobonge egere inchamo nae tutwariri ogi kobeke serikali obisi iratokonye echaye sarigete bono ige bonus igo bagoteba ngana sobwa matibwa Kenya nechise chisi kubusarigete tonyoro murayo muya okorosio bwa mategati ya Kenya nechise chisi ko ase chaye itekoni wa echaye ige koni guchinse chiri chia barapu mono abarapu nabakonywe chaye mono into ba Kenya echaye ntori konyu mono abantu baisiko gali abarapu bakunywa chaye wetania ensi ya Kenya bone chino yitogera isiko ekerense bwato burayo bobe nabarayi baisiko igo bwa matebo gusarika nambe yemo kamuranje musabere ensi yito ya Kenya tonyora barayi abaya bararosyo bwa mategati ensi yito ya Kenya ire chire tokiyo koni chaye kabiri abasaye bari muarenge korobekana muare gusaba burayo buya muare gusabanga eserikali ekora magenderero buneta keire Jiskuru ebasari Jiskuru amangana capitation omo chando monene sana enga kieri Matiangi arengo bisi kibese ko chiare gutumuchagenda Jiskuru mapema
egera abana basoma batugwati challenge ndi yonse lakini era matukaya abana bakwande sukuru asingenjo bestera tumuchie serikali gochora mapema kwanyora abana batumira ubuchanga abana kwanda bari kokora matemu bawe ke sukuru batewe chipa sinyoni cha matemu challenge neroro nakito gusabanga nyasato konye tonyora baraya baya egekogera ngakindi yonse tuguchiesera masomo igo tuwakunire chinkoro cyaba abana bake bari to semerite samatuka gochibusa igo nasabire kamuranje bari murega 20p toimoke mapema abasaye bari abake gensi kuna mwatebiwa kero monteri kiuno mwakiekura egere to konye gesa kuyitu mambi na mambinde ekero muntu ogotebwa ki omwiberani na chitange kurunyamira enji natoka ngani mbwa to muntu igura ario mokongu oyo gochitanga gochaga iga egasi yakoreki yakorekana na agenda mono musikema tiangi America nkarenjera abantu bayisiko bagukwana ari abagusi abayikoyo abagere abasigisi abantu bibisa kubyonsi kero muntu gagotenga ki ahirije karo kwarenga sense mu igisemi ngwatokonyete matemuta chiti kuibwa ije karo kwarenge amangana security eskimuga ali abantu bari korana no morembe timatika gusichombe ngo ibukire bana matukaya chombe ngo ibukire engakiri ya matiangi chombe nchaka ibirwe abantu bari korana no morembe lakini ngo bateringa oborayi borange nobuya sana yoinje challenge muko na konga amate nimba tekerete sana ande njino mugende uko igunde karomo gukwana bona ga kino moigwa bagetutu omoigwa ngo jaga monseli omoigungi akoyagwa ngiakoyagwa konga mole chingo kecho aya tigabali baje abamenyi bagesima yigotoka Kitutu Sabe county Nyamira nigo baboriwe kubwata chikura eryo kweroberia sobochori bore motwe mwaka w'ekirubere na 2022 ayo mananda mange ngo kwarigania tumanya seribo achikoraga chinsa isana ibere cyabona mubasonkoro kwa Zakari. Asante sana. Karibu hiyo. Bona yo moyi wakoigure egenteke nekiao njenkane sani aria rere kurogwa asomo gusiko nyara kabaga kwereke abuno mwake kura eri kunyara kabaga kubwaterana kyanda gikomya saba cyari bo mwaka 2022 biniga kwanirwa samatange sensemo ya Gesima imeye county Nyamira ku reporter ya Gesa FM njengo kwa Hilary Kennedy Anyon mbemo konani ngoi gweto mubere njiragete mobete kwinini asa marita ngo kujara dinyambege kwinini ngokoro muruberio koro kwa entabanania wansira chinsa ikomwe kensa ya marogoba tokubwaterana no mumuroyo ko kunera Vincent babo igaige twachire ko bae family pore na nene mono ko ba omone noito erio komo apore ito moigwe tibyanga toikira mo gwanja na ande tochitoira ne tokora magana geteiga nyuwete ngabono ngo mure center ka mo gwanja toira ne ga tokora awono omoyega ogenderete buya asensemo ya Nyabiosi Don Bosco omoyego yoni go chakirte ase ebocho moinogaria nigo ogenderera buya nabantu bakora buya nekero ikaga iga etabauti yamba kobororo na sengenjo bate bango wasangererie rongori chinsa inye kia mambia nekinkia na koba koru abuli tsangane kulenda abantu mbate abangarero bachenjiro mutindo ga iga Nyabiosi abantu bandaro mbara chenja abarari bege sakero bachicha nigo bachirana ende baminyaka guchia sense mende ya machoge bakwanire kero muntu barore kanira seri tukoria rero koruchinse mechiga chia Don Bosco nekera mbauti kiaringireri chorianda korure busa gya chiro chichinse mcha Gesima yengu baya mwanya gitinge omugusi yengu baya mwanya mandende tarikoera abuase county ya Nyamira boge tutubwa masaba ese kenyoro kya mukwerero obwatekana no gusira ko mugako yomo oyure ngina rome omo James omo yurania omurai oganyerera se county yekerogo kya county ya Nyamira se kerogo kya senator ekera ikororo ne timu yekera mbauti amone timu ya barari bonsi abantabu okuru abongina rome nigo bamotebya ngango kubwatera tore ngoko kurinde ngoko tora kubwatera ngoko yechikura egekogera kwa bwenere buna agency kurwa ase county ya Nyamira abantu abange nigo bacha somusangerekano ya abanga sabange kurinde gakonenkeria nga abande nigo barenge para aria kemoino totari komanyanga no tramo gosenturi amo abona chinkwana chabe kwa abwase moibirani omanyana kwa na igoro ya Fred Matiangi esimba toganyete aso mwaka bwe 2022 aso koba oborai bwa Kenya nabo gokwanira mangana mange yecha amono oborai obobe abonaria abantu abange bamuriere iranga mwaka no James omoibirania
korwa ase county ya Nyamira ase county ya Nyamira kerogo kya seneta ne kiramba utigia sagasira na koreruka gocha korigia obotati bonde obwao bo aponi gona ginda ngora goikasa mata kayumuga kamwenda sake kumunga mongela ni gona nyora basista no baline anga chirichiga siyo basista abono baringe wikabaga kabali bekanisa bakatikisita kumunga mongela ni gona nyora aroro abarali begesa FM ya chirenko mabuna liga salia oroka kumunga mongela ni gona nyora bangina barabange kubwa abasacha timageti buyanga yabasacha bachi wosibae ni wosimo yobali abono engane yemo yawe uli maliyokanga omoiberani igale omoi iboyo nyakorara kani gaigambo ngina romi abono bate bankomo bwatera balengo ko neko keinige korokwa oboseneta paralini go bachari moriyo kana gukuna kunia bana bagokora ali asegesa FM munga mongera ni onanyora mashabiki no ali wakisimi botuko komubaso abu abantu barogongo baba bakogokera timu yegesa yo sipi bona bunango tia sembeo abantu bonsini baganyeteri musasiro kenyale koruegesio somuga kamwenda sake kramba utikia ruso utukibwanya kialigerio mochinya saeke oteba omoibera ni gachimotu kiachire magora yabere engubaya mwanya getinge o mogusi bono ko nganchira